Tallinna galeriides kolm lummavat isikupära. Mudist, Kelpmann ja Laurits. Lõppenud nädalal avanes Tallinna kolmes erinevas galeriis peaaegu ühel ja samal ajal kolm erinevat kunstinäitust. Oma viimaste aastate töödest avasid ülevaate Peeter Mudist, Peeter Laurits ja Rein Kelpmann. Mida võiks olla ühist neil kolmel näitusel? Tegelikult peaaegu, et mitte midagi. Ühine nende kolme kunstniku puhul vaid isikupära ja kordumatu omanäolisus. Ja nii nagu iga inimene on haruldane, nii on seda ka iga kunstiteos. Linnagaleriis on 5. märtsini vaadata Peeter Maria Lauritsa näitus nimega Psühhosoikum, mis arendab edasi tema eelmise näituse Taeva atlas vormikeelt. Eksponeeritud on peamiselt 99. aasta tööd, valminud kunstniku arhailises ja maagilises loodusümbruses Kütiorus. Psühhosoikum on ühe sajandi alguse Vene nõukogude filosoofi Vladimir Vernadski termin, millega ta tähistab kõige viimast ja värskemat geoloogilist ajastut, kus siis keskkonda mõjutavad inimeste mõtted ja teod ja tehnoloogiad juba samaväärselt klimaatiliste ja bioloogiliste tingimustega. Nii et tõigupoolest see miljardeid aastaid kujunenud orgaanilise elukeskkond on hakanud, kui mitte mõranema, siis vähemalt kohutava kiirusega teisenema. Kuigi Psühhosoikum on vaadeldav ka kui katse lepitada pronksiaega postindustrialismiga, aimub Peeter Lauritsa seekordsetest piltidest ka ärevust ning ohutunnet. Kindlasti osad nendest piltidest peegeldavad seda ohutunnet ka, mis mul sees on elanud juba päris pikki aegu. Mulle on alati literatuursus kunstis väga meeldinud ja väga huvi pakkunud. Ja vanade klassitsistide sellised tõesti allegoorilised, suured, keerulised maalipannood on mulle lõbu pakkunud juba titepõlvest saadik. Laurits on filoloogiliste huvidega fotograaf. Tema tööd jutustavad lugusid, mis on kohati keerulised semiootilised mõistukõned. Ise ma olen ikka kogu aeg oma mingite müütide ja literatuuride küljes püsinud. Aga samas see ei ole minu mõelest üldse niimoodi, et igal pildil on mingisugune üks ja kindel stoori. Nendest samadest elementidest võiks ju tegelikult kirjutada selle pildi, ütleme paremal pool hoida ühte stoorit, vasakul pool hoida teist stoorit. Ma kunagi kirjutangi neid stoorisid juurde ja eksponeerin neid sellisel kandel. Kunstihoone galeriis on näha Rein Kelpmanni massiivsed kangastused. Pealkirja on mõtestatav ka sõna-sõnalt. Kelpmanni abstraktsed maalid on massiivsed, jõulise vormistuse ning intensiivse koloriidiga. Needki pildid ei lase niisama lihtsalt vaatajast lahti, vaid hakkavad temas elama oma elu. Väljend pildi sisse minek sobib iseloomustama vaataja mõtterändu Kelpmanni piltide ees. Mõni aasta tagasi ma avastasin mingisuguse uue tehnika, mingi teatud sellise tehnika, millega oli võimalik hästi paksu faktuuri teha ja pildid muutusid seda tunduvalt jõulisemaks. Mulle enesele tundub nii. Enamasti on näitus kunstnikule mingi perioodi kokkuvõtte. Üks algus, mil saavad avalikuks seni salajased mõtted ja tegemised. Samas on näitus tihti ka millegi lõpp, koos küsimusega, mis saab edasi. Võibolla ma panen veel hea mitu aastat edasi samamoodi, aga see on... Rohkem on ta selline mingi sisetunne, aga millest meie sisetunded tulevad, kust nad meid või millisel moel nad meid muudavad või meie emotsioon
juhivad, see on ju, seda me ju ei tea, eks see on suhteline. Rein Kilpmann tuli Eesti kunstiellu 1980. Pruunika koloriidiga, mis värvi kaugel stagnatsiooniajastul publiku poolt rõõmuga vastu võeti. Tänaseks on Kilpmann värvimaailmale mitu ringi peale teinud. Tema värvi intensiivsus näib aasta-aastalt tugevnevat, nagu leiaks kunstnik neid kildkilluhaaval üha sügavamalt enda seest. Mulle tundub, et mul on kogu aeg olnud pildid värvilised, aga võibolla on lihtsalt lokaaltoonid tulnud rohkem domineerimaks. Ma olen hakkanud domineerima rohkem sinised, punased ja kollased lokaaltoonid. Või noh, ühesõnaga nad on nagu põhitooniks. Nagu ilu, on ka kunstiteose sügavam sisu vaataja silmades. Mõnigi kord võib nii avaneda kunstniku jaoks üllatav vaatenurk, mida ta oma teada pilti polnud pannudki. See on isegi tegelikult päris huvitav, sest see näitab ikkagi ka, kuidas inimesed on nagu kaasa mõelnud sellele. Ja see, kuidas nad seda näevad ja tunnevad, see on muidugi iga ühe vastavalt igale loomusele erinev võigi olla ja see on ka loomulik. Aga noh, igal juhul mind see huvitab väga, kui ma kohtan mingit täiesti ootamatut vaatenurka ja täiesti teistsugust suhtumist minu töödesse, mis erineb aga minu ajast. Maalikunstnik Peeter Mudisti tööd meeldivad kummalisel kombel kõigile, olenemata vaataja vanusest või maitsest. Kellele meeldib Mudisti maalilaad, kes armastab tema piltide nihestatud kujundikust, kes koloriiti, kes kummalisi inimesi tema piltidel. Eelmisel nädalal Vaalgaleriis avatud näituse on autor ise ka kujundanud. Ta vaatab inimest. Palju vähem loodust. Alles viimastel aastatel ka seal tettanud Tüürmorti. Nüüd, kui ta inimest vaatab, pakub ta, kirjeldab ta põhiliselt oma tuttavaid, sõpru, neid, kellega ta hetkel läbi käib, reeglina väga veidrat tegelasi. Ta on hiigla tore pilt Mati Miiliusest ja sellel näitus on maalib ta Raumeeli ja oma tuttavaid. Aga kindlasti see, mis välja tuleb Mudisti pintsli alt, ei ole portree, mitte mingil juhul, kuigi portreejooni on olemas. Ta esitab järelikult tuttavandale vahend, mida me näeme, mida ta esitab. Ta esitab seisundeid, mingid seisundeid sest inimesest. Need on määratlematud, kõiguvad, mõtlevad, naeravad. Teiseks esitab ta väga ootamatud situatsioon. Tal on väga lahe, väga mõnus huumori meel. Ja naljakat leiab ta piltides palju jutustust naljakast nähtusest. Palju enam kui kellegi teise. Siis, aga ta ei ole ka komik ega mingisugune süüdimatu külahull, kes niisama siis kujutab seda sama dimensiooni, mis ta siis on lakamatult esil. Koomilise naljaka kõrval, huumori kõrval on alati kohutavalt, sügavalt minel vaatlusviis. Ja nad saavad kõik seal pildil kokku. Ei ole nii tükikesed, et on kollaas kunstniku erinevatest huvidest teooriatest. Nad kõik kohtuvad seal teosel ja aitavad vormida mingi äärmiselt omapärase, katlemata väga mõjuva sisu. Ja siis astub esile tema maalilaad. Maalilaad on defineerimatu. Selline udune ja hajuv ja kohutab põnev on alati vaadata, kuidas sellest sisuliselt täiesti ebamäärasest isikupäratust, värvi voogamisest kasvab välja kujund. Ja kui väga täpselt on see kujund määratletud. No minule pakuvad paraku eelkõige huvi need teemad tööd, kus on mingi uus vestluslaad või teema või kujund käiku läinud. Ja see töö kahtlemata on
üks minu selle töö lemmikud, üks selle väljapaneku lemmikud. Ja aga mulle meeldib teine minu selle näituse lemmik on just see töö, kus ma näen niisugust 8-7 vahetuse mudistik, kus on nagu järsku sähvatab aastakümnete tagune mudist. See on jahimes ja jänes vist jahkuma miksi. Sõtkene jänes on muutunud kauniks peibeks piigaks ja kole onu, kure onu pissiga teda jälitab. Jänest on saanud inimene ja jahimest mõrvarsiga.